Sir Ranjit no khai to bui tiger hinwi sino. Je bolongo mwsa tongo, a bolongo kubuni mal mata rok bokhorok bomwi ma tongo hai se. O Rajchandra Ghat ni bolongo khai mwsa tongo, tai singho tongo. Mwsa bai singho se eklogi tongkha khai kunu mal mata rok tongwi da mano? Ramchandra Ghat jeske mano chwng kwplai sinai hai se. Tai kunu wanana nangliya. O local candidate sini brother David Ramchandra Ghat ni ha o land rights ni bagwi BJP hai party o tongwi bo saija mano. O brother David, o je Ramchandra Ghat o tongtwtwi chini Tiprasa rok ni bobisot ni kok saija mano. Hwnkhe je borok bobisot ni kok no sanai no da chwng vote rwnai, na je borok chini bobisot ni birudo bachanai no da vote rwnai chwng? Tamo hwn norok? Bubagra da na Doctor Manik Saha? Bubagra no wngna ble? Hwnkhe o Bubagra ni bagwi 12 tarik April o androso symbol o amswk khai simdi, borokni ohongkar no chwng rwkhlaima honai hai se. Ar para para hai khe ang khai proshno khaidi. Norok land rights ni bagwi kok saya hamla sa video khaidi video. Bophuru jephuru norok swngano mobile bai video khaidi, proshno khaidi. Roman script ni bagwi norok kok sanai da, land rights ni bagwi norok kok sanai da, Tiprasa Accord ni bagwi norok kok sanai da, borok saimaya, bukhuk muthupjak. Hwnkhe abo hai hwnkha hwnkhe jo kunu para sudu Ramchandra Ghat ni joto constituency o ya, Pagla Bari o bo borokno chwng hapriyaui ma tong sinai hai se, hapriyaui ma tongnai. Agini time o hwnkhe chini raja rok dangdu tamwi rwo, kubuni phatarni borok rok bai choba nangna thangkai. Hai riba khna khna ble dangdu tamwi alert rwo, chwngno warning rwo, choba chalungna naikha. Tabuk hwnkhe chini Maharaja saklai rwkha, thansa wngbaidi ha no seknani bagwi kubuni borok phai tongo, kunu dino phano chwng o ha no sekriyaui chwng choba ma khainai. Choba ma khainai hai se. Hwnkhe chini chobani bagwi, chini hani odhikar ni bagwi chwng da choba o logi rwna nang na kubuni dopha? Norok kunu dino wade wansuk Roman script ni bagwi Bangladesh ni phainai rok chwngno logi rwani hwnwi? Norok kunu dino wa wansuk chini hani odhikar ni bagwi Bangladesh ni phainai rok logi rwnai hwnwi? Sabo ma khainai? Chwng Tiprasa no ma khainai hai se. Tai kaisa kok, 10,492 square kilometer chini Tripura rajyo. Agi hwnkhe Tripura aswk khe kotor. Bangladesh ni nini Kumila hoite chalo khai Brahmanbari, ha, nini Cox's Bazar, Chittagong Hill Tracts, Assam o bo yango Barak Valley rok, nini joto Lumding Tamding side, yango nini Mizoram o bo Mamit district, aswk khe kotor chini rajyo. Kintu chikon mang, chikon mang, khosor mang, kubuni phatarni borok phaima bai matro 10,492 square kilometer. 28 ta rajyo tongo India o, atta Union Territories ni bising Tripura rajyo third smallest state. Mane tin number sobse chikon rajyo. O tin number sobse chikon rajyo o se 42 lakh borok tongo, 42 lakh. O 42 lakh ni bising 14 lakh hwnkhe ba Tiprasa, 28 lakh hwnkhe ba kubuni dopha. O 28 lakh kubuni dopha rok khai 30 shotangso jaga o tongo, jemon general. Chwng Tiprasa hwnkhe 14 lakh hwnkhe 70 shotangso jaga o tongo. O 70 shotangso jaga no tabuk sekna bagwi je 28 lakh bororok Agartala o pungwi thangkha jaga, Ranir Bazar o pungwi thangkha, Bilonia sohor o pungwi thangkha, Dharmanagar pungwi thangkha, Kumarghat o pungwi thangkha, matro sudu ADC simi se ha tongkhu. O ADC no jeska phano aboni bagwi no ADC ke dokhol korte hobe. Doctor Manik Saha saidiba, Manipuri bo tongmanai, Wanjwi bo tongmanai, Thuruk bo tongmanai, hinwi sai tong. Chwng ki kubuni dopha no tongjaknai hinkhai, Tripura no tangwi chwng TTADC khaknani dorkar. O TTADC ni bagwi Tripura Upojati Jubok Somiti rok 1967 ni simi norok bo tongo. Muya chanai, gudok chanai, chakri chanai jotono thansa wngwi chwng choba ma khainai hinwi 1980 o Mandai hai je jaga o ang haio. Danga nangwi hazar hazar borok thwimani pore 84 o Bharat Sarkar badhyo wngkha 49 bar ain je Songbidan no amendment khaiwi Tripura rajyo o Tiprasa rokni bagwi Tripura Tribal Areas Autonomous District Council khaina bagwi. Saboni bagwi tribal rokni area. Kintu o area no tabuk kubuni dopha no habrinani bagwi soriyanto chalogo. A soriyanto chalokma jaga tamo BJP ni neta rok khe pocket o rang dajak hwnwi kha siyangwi borok no Tiprasa rok no rang rwrwi jaga dokhol khairina naio. Borok se police twi taka jaga dokhol khairina nai tongo. Tiprasa rokni jaga. Miya eko sini da rupu. Bo khe dophani samung khaima se bono se rom sina pu. Maharaj dophani samung khaima se Maharaj to jail o ma danai hinwi salai tongo. Maharaj no jelo danale bad siridi. 14 lakh Tiprasano swkang jelo dai phunukadi hai se. Jel da chakno, jel da chakno 14 lakh Tiprasano danani. Chwng Tiprasa rok thansa wngwi ma phaini hai se. Maharaj ni bagwi chwng choba ma khaini hai se. Karon next generation bobishyot ni bagwi. Ar norok je dino 12 tarikho vote ri phainai, norok gorbo feel khaini hai se. Norok proud feel khainai, norok kung chugwi nokni sajwk sajlani khorok tangwi norok sapaidi. Ang nini bobishyot ni bagwi vote ri kabukha, chini raja no nini bobishyot chwngnani bagwi hinwi se. Kintu je borok CPM BJP o vote rinai, borok kintu a kok sarakya. Tangwi hinkai, karon bobishyot no phalwi kabukha rangni bagwi. Borok a kok sarakya hai se. Am bagwi chwng jotono thansa mangnai. Jotono norok bubagra bai no tongbai na ble? Sabo sabo hamjak do yak tisalo bubagrano. Bubagrano hamjak na ble? Bubagrano pai sinai na ble? Hingke bwskangni salo 28 ta ni bising 23 ta seat ni sai phano kwbang twlangwi haino hai Tipra Motha chwng sorkaro phainai. Blai blai khe hambai. Norok ano aswk khe hamjakmung rwkha. Chini sir Suhel aswk khe hamjakmung rwkha. Chini sir Ranjit aswk khe hamjakmung rwkha. Ha? Sir Ranjit no khai to bui tiger hinwi sino. Je bolongo mwsa tongo, a bolongo kubuni mal mata rok bokhorok bomwi ma tong hai se. O Ramchandra Ghat ni bolongo khai mwsa tongo, tai singho tongo. Mwsa bai singho se eklogi tongkha khai. Kunu mal mata rok tongwi da mano? Ramchandra Ghat jeske mano chwng kwplai sinai hai se. Tai kunu wanana nangliya. Belai belai khe hambai. Norok ang rangchakni ama songno nono yak jur khaiwi, ani yakungni jur khaiwi nokni yakungo khulumna muchung. Somoi belai komni bagwi joto borokno chwng kok piri maya. 30,511 voter tong. Matro tai sini 11 din. 11 din mane prai 275 ghonta se sini yago somoi. O 275 ghonta o chwng 30,511 voter bai malainani sombob ya. Kintu sombob wngwi manai jodi norok chango ri khawi 10 10 jon borokno rajani kokno buji khai. Chini hani odhikarno narakna bagwi logi ma rwnai hinwi buju khangkai, 10 10 jon borokno buju khangkai, chwng joto 30,511 voterno chwng bujuk manai. Abo hwnkhe tai kunu prithibini shoktisali party are Narendra Modi phano bacha sidi, chwng kwplai wng sinai hai se. Aboni bagwi belai khe hambai, Bubagra ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung, Ramchandra Ghat number one constituency wngwi bacha thung, tai norok always no Kaitorni hamari manwi kuchugo ka thung. Hambai. Hambai sir no, chini Jen sir no, bini nangkukma.